гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь, хириял диналъул яцал. Дида цӀар буго ПатӀимат ХӀамзатова, дун йиго руччабазул психолог. Гьединго Махачкалалда бугеб центр буго лъималазе кружокал гьарулеб, гьелъул руководительги ккола. Дир коллега, психолог, журналист Наиля Запироваги йиго дида цадахъ жакъа. Нижехъ гӀемерал руччаби обращаться гьарула Дагъистаналъул, нижеца нилъер исламалъул нухда гьабулелъул хӀалтӀи психологиялъул. Гьединлъидал основной руччабазда гьоркьор рукӀулеб проблемаби поднимать гьабизе бокьилан жакъа. Дица кӀвараб хӀалалъ магӀлумацӀалъ кӀалъала, нужеда бичӀчӀулеб жо гьечӀони, нужеца суал кьеха. Гьединго ахирала нужееги рес кьела суалал кьезе. Нужеда гьоркьоб бугеб психологалъе кьезе бокьараб суал бугони, нужеца хӀадурун те, ахирала нужеца суал кьела, нижеца жаваб кьела, иншалла. Гьедин абила. Основной проблемаби нилъер кинавниги чиясул, дида бихьулеб бакӀас гӀебеде, как психолог, буго гъол эмоциялан абула гӀурус мацӀалъ. Нилъер хӀалха, состояние. Нилъеда битӀун выразить гьабизе лъачӀолъиялъ букӀула нилъер гӀемерисеб проблема, цоцазда гьоркьобги, рос-чӀужуялда гьоркьобги, гьединго диналъул яцазда, классалъ лъималазда. Щай абуни, щайгурелъул гьитӀинго лъимер хъизамала гӀолеб бугеб мехалъ, нилъеца щиб абулеб лъимада: уцӀцӀун чӀа, бицуге, гӀодуге, гьединго васазда абула, мун бихьинчи вуго, дуй васал гӀодуларулин абула. Гъоб мекъияб буго. Кинабниги нилъеда абун гьечӀелъул гьаб дуниялалда кинабго жо лъикӀ букӀизе бугин абун. Кинабго жо битӀараб къагӀидаялъ нилъее бокьухъе гьаб дуниялалда нилъ риччан тезе ругин лъицаго нилъее обещать гьабун гьечӀелъул, гъол отрицательные эмоциялин абула, гъол негативные эмоции. Мекъияб хӀал бугониги, гъоб битӀун проживать гьабизеги, гъоб выразить гьабизеги лъалеб бугонани, нилъее цоцазда гьоркьоб хӀал батизе, хӀал кквезе бигьалъула. Основной бокьилан гьаб сонги год семьилан объявить гьабун буго нилъер президентасха, Российской Федерациялъ, гьединлъидал хъизамала гьоркьоб букӀулеб. ГӀемерал рихьула, ратӀалъулел руго гӀолохъанал, ясал, васал ратӀалъулел руго, щай гъол ратӀалъулел? Гьединго жудерго хӀал цоцазда бичӀчӀизабун, битӀун бицун бажаричӀолъиялъ. РосчӀужу гьоркьоб кӀалъай кколел руго. Гъой ясалъулги васасухъ эбел хъизамала гьоркьоб кӀалъай ккезе бегьула гӀемерисеб. Нилъер Дагъистаналда гьеб букӀулеб жо буго. ГӀурусазул тёщаин абула, гъой ясалъул эбелалда гьоркьоб кколеб батани, нилъер якьадала гьоркьобги, нусала гьоркьобги ккола гӀемераб кӀалъай, данде ккечӀолъи. Лъималазда ритӀун кӀалъазе лъачӀолъиялъ гӀемерал лъимал жалго жудецаго чӀвалел руго. Суицидилан абула, подростковый возрастала цӀакъ цӀикӀкӀун буго. Гьелдасан гӀемераб хӀалтӀи гьабулебги буго, гӀемераб шумги поднимать гьабун буго, гъол играбасан нилъер лъимал вербовать гьарулел руго гуреб жоялде. АлхӀамдулиллагь, шукру, нилъер гьаб заман дин тӀибитӀараб, лъимал диналехун руссизаризе рес бугеб, кьун буго Аллагьас нилъееха гъоб. Нижер заман, мисалалъе, 90-е годы, ниж гӀолеб заманиялъ, Советский Союзги биххун, щибниги идеяги гьечӀого, гьадин кирехун руссел лъалареб заман букӀана нижер заман. Зарплатабиги щоларел хӀалтӀудаса эбел-инсуе, нижерги кинаб букӀинесе букӀине лъалареб. Гьанже, алхӀамдулиллагь, шукр, гьанже бижулеб гӀел, гъоб исламалъулъ гӀолеб бугеб гӀел, гъол батӀиял руго всё равно, гъол лъикӀал руго нижедасаги. Нижер гӀелаласа гъоб хадуб бачӀулеб гӀисинал лъимал, щайгурелъул гъоза дин лъазабизе рес буго нижер букӀараласаги. Гьединлъидал гӀемерисел чагӀазда ккезе бегьула дие кӀалъазе лъан щибабизе къваригӀун бугебилан абун. Мисалалъе, мацӀ абула чи чӀвалевги, чи сагъ гьавулевги жойилан. нилъер мацӀха. Гьединго гъоб белъараб ботӀрол мацӀха, бищун тӀагӀамаб жо щибилан гьикъидал абун буго, белъараб бетӀералъул мацӀ бугин кваназе бищун тӀагӀамаб, гъоб бищун тӀагӀан гьечӀеб щибилан гьикъараб мехалъги абун буго, белъичӀеб, гӀараб хӀалсан белъичӀеб гъоб ботӀрол мацӀ бугин бищун сурарабха кваназе. Гьединлъидал нилъер мацӀ чи чӀвалевлъун гьечӀого, чиясе, наоборот, гъосие кумекаб, пайдаяблъун букӀес ккани, бищун цебе нилъеего пайдаяблъун букӀес ккола нилъер мацӀ. Кинахунна абуни, жакъа дица ццин бахъун кӀалъанани, аскӀой йигей, мисалалъе, дир коллега, ццин бахъун кӀалъананиги гьабуниги, диего квеш ккола. Щай, дун жанисан всё равно гъоб ццин дидаго жаниб бухъарилеб букӀула. Гъоб гӀадада гуро абулеб, ццин бахъидал щибго жо предпринимать гьабугейила, кӀалъагейилан, гӀелеккун чӀайилан. Щай гурелъул, мисалалъе, ццин бахъун дие абизе бокьараб жо дица жакъа абичӀого танани, цо дагьай гӀодой йиччазеги йиччан, ургъизеги ургъун, берцинго, кинахунда лъикӀ букӀина, диегоги пайда букӀулеб, гъолъиги пайда букӀулеб хӀаласан бицизе, цо дагьаб хадуб бицизе танани, гъолдаса дун йоххилаха хадуй. ГьечӀищ гьединас уже хадуса ахирала дун йоххила. Гъоб абун бахъун кканани, диего тӀадбуссун, гъолъ абила, гъолъ абураб дида унтила, дица абила унтизе жо. Гьединаб букӀула. Гьединлъидал нилъер абула, мисалалъе, общаться гьариги. Говорить, общаться. БатӀи-батӀияб рагӀи буго гъубха. Говорить, бокьа-бокьараб жо бицизе бегьула. ГьечӀищха, битӀараб, бокьараб жо абун ургъичӀого цоцазда, бокьараб жо бицизе бегьула нилъеца. Общаться гьаризе лъай. Гъоб буго гъоб хӀал рекъезабун, чиясул хӀал рекъезабун, нилъер диналаги, нилъер светский бусанги, этикалаги рекъон, мацӀ бицизе лъай. МацӀ бице батӀи-батӀияб кӀол. Мисалалъе, дица нужеда абунани, гъоб цохӀо кӀалъай гуребги, гӀемераб значение букӀула нилъер тон, нилъер гьаркьил тон. Нилъеца гӀедегӀунищ абилеб, ццин бахъунищ абилеб, гӀодор риччанищ абилеб. Мисалалъе, дица нужеда абунани, «Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул яцал». Хириялилан абуниги щиб чувствовать гьабулеб бугеб нужеда? Негатив, небрежность, адаб тей. ГьечӀи? Гъоб абулеб рагӀулха гъоб цӀар хириялилан абуниги кӀалалъ. Гъоб тон батӀияб бугелъул, адаб тей чувствовать гьабулеб буго. Гьанже дица абунани, диналъул яцал, дун разияйго жакъа нуж рихьизе, гъоб хирияб рагӀи абичӀониги, тоналъ берцинаб магӀна бачӀизабулеб буго бицулеб жоялъул. Гьагъадинаб тон гъоб, гьанже гъоб рос-лъадиял гьоркьобги. РачӀиндал руччабаз абула щайила жал хӀалтӀизе кколел отношениябазда. Гъол бихьинал щайила хӀалтӀула, гъосда гӀайиб бугеб маха жий щибзейила хӀалтӀизе кколелин абула чӀужугӀадамал гӀемерисеб. БетӀергьан нилъер Аллагьас чӀужугӀадамалъе цӀикӀкӀун кьун буго возможность, гъоб многозадачностьилан абула, цӀикӀкӀараб жо гьаб лъималазулги тӀалаб гьабизе, гъоб рокъалъулги тӀалаб гьабизе, росасулги тӀалаб гьабизе, кинабго цадахъ данде бачизе чӀужугӀадамалъе кьун буго. Гъоб бихьинчиясе гъодинаб возможность кьун гьечӀо. Бихьинчиясул щай ичӀго нуха гӀакълу цӀикӀкӀараб букӀулеб, щайгурелъул гъов цохӀо жола тӀад ургъун гъоб гьабулеб хӀалтӀи гъос лъикӀ гьабула чӀужугӀадамаласаги. ЧӀужугӀадамалъул внимание распределять гьабун букӀула батӀи-батӀияб жол, гъолъухъа гъоб бажаризеги бажарула. Гьанже гъоб бихьинчиясда периферическое зрение абула, гьаб нилъер боковое зрение. Гьадин, гьанибехун лъулеб жо гъов бихьинчиясда бихьуларо. Гъосие кьун гьечӀо гъодинаб нигӀмат Аллагьас чӀужугӀадамалъе кьун буго. ЧӀужугӀадамал не то что гьанибги, дуба нахъабги бихьула. Нилъедаха внимательный чӀужугӀадан йигонани кинабго охватить гьабун бажарула. Гьединлъидал нилъерха гъоб, мисалалъе, гӀадаталги, цо лъикӀаб гӀадат букӀула нилъер, цо зарал бугеб гӀадат батула. Гьанже гӀелги батӀияб бугелъул, гъози подходги, бихьиназехун подходги, руччабазехун подходги уже батӀияб къоралъ руго рос-лъадиял гьоркьобги. Гьанже гъоб лъазе кканани, цӀикӀкӀарасеб гъол руччабаз гьабизе кколеб буго хӀалтӀи. Гъол бихьинал уларелъул психологазухъаги гъол уларо, гъол тӀахьал цӀализеги гъоз тӀалаб гьабуларо. Гъоб гӀемерисеб руччабаз гьабула, жидедаго тӀад хӀалтӀи гьабула, рукъалда тӀадги хӀалтӀи руччабаз гьабула. Гьанже абулеб жо, мисалалъе, гъоб нилъер мацӀ. Бихьинчиясда абулеб бугонани, мун гьадинав вуго, мун додинав вуго, дуца дие гьаб босуларо, доба мадугьалалъул гьадинав вуго рос, бачӀулебги, дуца рокъобе дие бокьараб босуларо, дуйго бокьараб гьабулан, упрек, гъосда гӀайиб гьабун кӀалъанани, гъо бихьинчиясул гьабулеб, рокъалъе гьабулеб кинабниги лъикӀаб жо гьабизеги гъосул ракӀ босула. Гъосе гъо бокьуларо гьабиз, нахъисалъул гъосда ккола, гьадин гьабуниги, дун кигӀан стараться гьавуниги, гьалъул разилъиги дида бихьичӀо. Дица лучше жахӀабго тейилан дагь-дагьккун гъос гъоб тӀалаб гьаби хъизамалъул жахӀабго тола. ЧӀужугӀадан гъой многозадачность букӀун абун стараться гьавилиго жакъа къоялъ кинабго жо тӀад контроль гьабизе. Контроль чӀужугӀадамалъ жиндаго тӀаде босараб мехалъ, гъоб ответственностьха бихьинчияс гъолда тӀад толеб буго, дагь-дагьккун гъолъ жиндаго тӀад цӀалеб буго, цӀачӀониги гӀолеб жоги. Гъолъ гъов руччаби гӀадин бигьа абун тамах гьавун ине вуго. Гъоб эбелалъ васасе гьитӀинаб мехалъ кьола рокьи, кьоларищха эбелалъ, даже ясазеялсаги васазе цӀикӀкӀун кьола. Гъой чӀужу ячидалги, гъой чӀужу эбеллъун лъугьулиго гъосие. Эбеллъи гьабизе нилъер, Аллагьас нилъер лъураб гӀамал буго гъобха эбеллъи. Нилъеца гъоб росасдехунги проявить гьабулеб буго. Гьагъалъул разница ограничивать гьабизе лъазе ккола нилъеда руччабазда. Щай? Щайгурелъул хадуб гъов бихьинчияс кинабго жо диваналаги рего нилъеда тӀад тарма, нилъее захӀмалъула. Гьеб мехалъ абула чӀужугӀадамалъ гъосила рукъалъул гьабизебги жоялъул тӀалаб гьабулечӀила, гъосила лъималазул тӀалаб гьабулечӀила, жинда тӀад рехун тунгила. Теларищ гъоб кинабго жоялъул контроль гьабизин гъой лъугьараб мехалъ, жиб-жиб гъос гьабураб жо, мисалалъе, гъосда бадиб чӀвалеб бугун мекъи кканиги, гъо мекъи кканиги, чӀужугӀадамалъ рес кьезе ккола гъоси жиндаго бичӀчӀун, жинирго гӀайибги хисизе, живго хисизавизе. Гъо бихьинчилъидал, гъосул гӀамал цо дагьаб гъодинаб букӀула бихьиназул. Цоги рос-чӀужуял гьоркьоб гӀемерисеб кӀалъай кколеб жо гъов бихьинчи къватӀиве ун рокъов вачӀиндал, гъос хӀухь-бахъи гьабула рокъоб. ЧӀужуялаги хъизамалаги аскӀоб гъосе бищун цебе бокьулеб жо буго хӀухь-бахъи гьабизе, соккон вачӀарав бихьинчияс. ЧӀужугӀадан рокъойги хӀалтӀулелъул гъолъие хӀухь-бахъи гьабизе бокьула къватӀиги ун. Кий йикӀаниги гъо росас ячизе, прогулкаялъе ячизе. Кий рукӀаниги цӀадахъе ун, в гости ун, яги шагьаралде ун вугони, цо отдыхалъе ине, санаториялъе ине, гъоб чӀужугӀадан нуждаться гьаюла больше. Гъоб бихьиназеги бихьилелъул нилъер эфир бицулеб буго, ца гъоздаги бичӀчӀизеха. Къоялъ рокъой гури мун абизе бегьула бихьинчияс, гьащиб отдых гьечӀищ дуйилан абун, гъосул бутӀру гьечӀелъул отдых, дова къватӀив хӀалтӀулевги вукӀун. Гъой чӀужугӀаданалъе всё равно отдых щола къватӀиб. Бихьинчиясе рокъоб. Гьанже гъо бихьинчи рокъов вачӀиндал, нилъеца сразу гъосда бугебщинаб, рокъоб бугебщинаб къварилъи бицулев вугони сразу тра-та-та-та-та-та илан гамун. Лъималазул бицун, вай, гьаб лъималазул гьаб къварилъи ккана, гьазул школа кӀийл щун буго, доб гьабун буго, гъоб гьабун буго, доба продукта лъугӀун буго, гьаниб муцӀа бекун буго, кинабниги проблема гъосе гьадин взвалить гьабидал, гъо бихьинчиясе захӀмалъула гӀемераб кӀалъай хӀехьезе. Бихьинчиясе бигьаяб букӀула словесно разборка гьабизан, цо жо базеги бан, гӀелеккун чӀезе. Гьединаб разборка букӀула бихьиназул жо кьабулеб. Гъозул гӀамал гъодинабго, гъозул хӀал гъодинабго Аллагьас гъозие кьун. Руччабазул гъоб гӀемераб кӀалъай гъозие хӀехьезе захӀмалъула. Гьединлъидал цин отдых гьабизе тезе ккола бихьинчи рокъов вачӀиндал. Квенги кьун. Гьанже гӀемерисел психологазги абула, гьимейила гъоси, гьимейила рокъов вачӀиндал абун. Гъоб гьимиги кидаго гуро гъосие къваран букӀулеб. Цин гъосул бадир балайз ккола, щиб настроениялъ гъов рокъов вачӀун вугев. Щайгурелъул нилъер лъимерцин, жакъа дие бокьани гъолда къвал базе, убачабизе, нилъер лъималасцин нилъ нахъе тун ккола. Гъоб абула, личные границы переходить гьарулин, гъосулги рукӀула, нилъерги, руччабазулги рукӀула личные границаби. Нилъерги букӀула гури цо тулел али, нилъ жахӀалгойилан ккараб заман букӀуларищ руччабазулги? Цо кӀалъачӀого, жавабичӀого, цо нилъго ургъизегӀан, цо дагьа рукӀалде рачӀизегӀан заман кьолеб ани, лъималазги тулел ани, росасдасаги свакарал, лъималасаги свакарал заман нилъер руччабазулги букӀула. Гьединго гъов бихьинчиясулги, мисалалъе, гъосул хӀалтӀи цо дагьаб данде битлъуларого бугони, къачӀан рокъоб ужинги хӀадурун йиго гъой чӀужуха берцинго гъов дандчӀвазе. Романтический ужин гьабизе бокьула гӀемерал нилъер молодой ясазеха. Это хорошо, но гъосул бадир балагьун, гьаб сагӀат гъосул настроение кинаб бугищили балагьун. Гъос свакан вугони, гъоб хӀалтӀуда цо жо мекъи лъугьун яги данде бачӀуларого свакарого, конечно, гъов огрызаться гьимун, чӀужу данде ячӀаниги, гьаб сагӀатал гъосие гъоб гьими къварагӀун гьечӀо, гьаб сагӀатал гъосие къварагӀараб жо буго кваназе кванан, гъов жив жахӀалго тезе. Гьединлъидал гӀемерисел руччаби гъол жиндица гьимизеги гьимунила жий къачӀан, жий ужинги гьабун, гьадин дандчӀвараб мехалъ гъос жий нахъе тунги жинда бичӀчӀичӀилин абула чӀужугӀадамалъха. Просто балайз ккола гьаб сагӀат гъов хӀадурав вугищ дур гьими принимать гьабизе. Гьединго дуе данде гьимизеги. Гьединлъидал гъов чӀужугӀадамалъул гӀакълу хадуб гъанани, гӀемераб жо данде бачун бажаруларо чӀужугӀадамалъухъ рукъалъул. Гъоб якьадала гьоркьоб бугеб жогиха. Гьанже гъой гӀолохъанай яс росасе олеб мехалъ, гъолъул кин букӀула нилъер тӀоцебе абизе индалги, гьаризе индалги, подаркаби гьарул, гӀемераб внимание букӀула гъол ясазеха. Гъой гьитӀинай гъой яс йикӀула ожидать гьаюн, ячун хадуги жий гьадин кодой ккун йикӀизегил, гьанже гӀисинго рачизги рачула нилъеца васазе лъимал. Гъоб динала тӀадабги гьечӀеб мехалъ, нилъецаги цо гӀемераб жо требовать гьабизе бегьуларо гъол ясаз. Мисалалъе, дирги вуго кӀиго вас. 12 сон росасда аскӀоб ананиги, дица якьадалъе я посуда чуричӀо, я рукъ лъухьичӀо, нужеца абила, гьай щиб психолог нижехъе ячун гьечӀо. Гъобха адаб гьечӀо, нилъеда тӀад лъураб гьечӀо гъобха. Ну, гъолъие гьабизе ккунги букӀинчӀо, гъолъул внучка йикӀана дир гӀелалъулха, она всё делала. Ккун букӀарани гьабизе букӀунги батила дица, но дицаха дир васасул хъизаналъа дица тӀалаб гьабиларо. Гъол жинцаго абуни баркалаги кьела, йохун таги, Аллагь разилъагиланги абила, дун унтунги йигони, дун гъолде ккунги йигони, конечно, лъималаз херал эбел-инсулги унтар щокълъи бугониги тӀалаб гьабизе ккела. Но цо гӀемераб жоха гьитӀин-гьитӀинго гъол ясалги рачун, кӀуде-кӀудеб гӀайиб чӀвалеб буго гъоздаха. 15 сон бараб лъимерги бачун, 15 сон барав васасе, 17 сон барав васасе. Гъол лъимадас гӀемераб жо тӀалаб гьабулеб буго якьадалъ. Гьанже замана. Гъо ратӀалъул, гъо ясалъул гӀумру хвана гури. 15 сон бараб лъимер жакъа дица инегиун васасе гьаризегиун ячизги яч, гъолъул гӀумру хвезабизе ккани гьеб жо мекъи гьечӀищ? Ясал киназулгоги ратила, нилъерго гьечӀониги, вацал-яцазул ратила. Гъоб рекӀеда нилъеца рачулел махалъ гӀисинал ясал, гъозулъул хӀисаб гьабизе ккола, жеги гъолда кинабго лъалеб гьечӀолъи. Гьанже гъол ясалгиха, 20, 23 сон барай яс росасе улей йигони, гъолъ къец бала, якьадги гъойги къец бала, лъие гъов вас щолев. Вас дирилан якьад, рос дирилан яс. Гъобха цоцад, ой, Айшат Нурмагомедова нужеда гӀемерисезе лъалаш, гъолъулго цохӀоги вас. Гъолъ абула жинца васасда, жиндие къвараб жо щибниги абуларила, жинца нусала абулила. Гъолъги абун гьабураб букӀизели щибзели жиндие жийго рехизевин нусала. Гъолъие жийго йокьизел жинца абула, гьабги гьабулечӀо, дос довги гьабулечӀо, дие гьабги хӀажат гьабго довги бугула. Жий, наоборот, нусала жаловаться гьавила гъов жиндирго васасдасан. Гъолъ гъосда хабарги бицун тӀамула гъов гьабизе. Гьагъаб жо цӀодорлъи гьечӀищ, гӀакълу гьечӀищ, нилъеца мацӀ цебе ккезабула, кӀалъай цебе ккезабула, нилъеца гӀакълу цебе ккезабунани руччабаз гӀемераб жо дица абулечӀищха, гӀемераб жо данде бачун бажаруларо чӀужугӀадамалъухъ. ГӀакълу цебе ккезабулев вугони. Гьединго гъой ясалъги, ханусалъги. Гъоб гьадингун йикӀинароилан абун, гъой якьадалъе доказать гьабизейилан лъула, гъов вас жиндир росилан доказать гьабизе лъунчӀого, хорошоилан тананиги, гъоб гӀисинаб гӀелалъеги ха ясаз. ЛъикӀ буго эбел жоилан тананиги, гъой эбел йигелъул гъой всё равно. Жибго данде бачӀула гъоб хадубха. Сразуго гьадин гурони йикӀинаро, гьадин гурони гъов рос жиндие внимание гьабунгун йикӀинароилан лъугьинчӀого, цо дагьаб якьадала дандбан, дуе кин бокьулеб? Дида гьеб гӀелалъул ясал пока рихьулел гьечӀо гьанирха, 20-25 лет обычно гъозу букӀула гъоб. А гьитӀинай яс ячулей йигониха, конечно, нилъ гӀакълу цӀикӀкӀаралгелъул чӀахӀиял, нилъеца гъой данде ячизе ккола. Гъолда лъалареб жоялги уже бер къащун тезе ккола, гъолда лъалареб жо эбелалъ малъе гъолда. Мисалалъе, дун васасул эбел йигун, дида тӀадаб буго дир васасухъ гьабун бажаричӀеб магӀишат гъозие кваназеги ретӀизеги жо чӀезабизе. Гъолда малъун бажаричӀого хутӀараб жо гьитӀинай йигелъул, гъолъул эбелалъ малъе. Дун гьоркьорлъунги. Яги яче 25 сон барай, 30 сон барай уже кинабгоги лъалей, кинабгоги бажарулей яс. КӀудияйги гӀарай, кинабго жо данде бачунги бажарулей, гъолдаса тӀалаб гьабизе кканани. 15 сон барай лъимерги бачун, гъолъул гӀумру хвезабизе гьеб жо мекъияб буго. Бищун цебе Аллагьасда цебе нилъеца жаваб кьезе бугеб жо буго гъоб. Гьанже цо дагьаб гъоб эмоциябазул бицизе бокьун буго дие, щайгурелъул гъол эмоциябилан абула нилъер хӀалха, дида магӀарул мацӀалъ щибни абулеб лъаларо. Гъоб нилъер внутренний хӀал выразить гьабизе. Дица абичӀищха гъоб негативные эмоциялин абула квешаб. Нилъеда, мисалалъе, чи хведал, гъоб къварилъи ккедал чиясе, нилъ хутӀула щиб абилеб лъаларого гъол гӀадамазда, сразу гъол успокоить гьаризе лъугьула нилъ. Кинабго лъикӀ букӀинайилан абун гурони, нилъеда цогидал рагӀаби ратуларо. А гъол лъималцин нилъеца ругьунаризе ккола гъоб негативный эмоцияги букӀулеб жо букӀиялъ, гъобги гӀадатаб жо букӀиялъ нилъер гӀумруялъ. Кидаго лъикӀ нилъер гӀумру букӀуларелъул, чи хвечӀоги хутӀуларелъул, къварилъи ккечӀоги хутӀуларелъул нилъее, ракӀбакъвачӀоги хутӀуларелъул. Нилъеда гъоб лъалеб буго, нилъее бигьаяб букӀула, хасго диналъул рахъаласан, Аллагьасдасан бугеб хӀалбихьи букӀи лъалеб бугони ракӀ чӀезабунани, тем более бигьа букӀула гъоб къварилъи баччизе. Нилъеца абунани, жакъа дир ццинги бахъун буго, нилъедагоха, чара гьечӀого гӀадамазе абизе ккола, дир ццинги бахъун буго, дир ракӀги бакъван буго. Дие гӀодизеги бокьун бугилан, гӀодизе дунго танани, гъолъ нилъее бигьалъи бачӀула, нилъ стараться гъоб бегьулареб жо гӀадин, дие квеш бугойин абун, гъоб киназаго сорухъ ругелщинал чиязе бигьизабизе. Дие бугеб квеш, внутреннее моё состояние, киназаго агрессивно, гъоб ягъун кӀалъан, сурхун кӀалъан гьабун, гъоб цогидазе бигьизабизе байбихьула нилъеца. Щайгурелъул нилъее захӀмалъула гъоб нилъерго бугеб состояние признавать гьабизе внутренне. Гъоб гьабулеб бугонани, спокойствие щола нилъее. Сунца гъоб нилъер эмоция квеш гьабулеб? Мисалалъе, гъоб тӀоцебесеб дица абухъеха, допускать гьабулечӀони, отрицать гьабулеб бугонани, дие квеш букӀе, жакъа дие квеш букӀе дица отрицать гьабулеб бугонани, гъолъ жегиги дир состояние квешлъизеги гьабун, дун агрессивный лъугьула. ГӀадамазда бигьизабизе лъугьула. Мисалалъе, доба садикалайги васасул воспитательницала кӀалъазе бегьула дун квеш. Вакьад-якьадала рукӀа, цогидал цадахъ ругел коллегабазда рукӀа, мадугьаллъи цоцазда гьоркьор рукӀа, гъум нилъеца цоцазда бигьизабула нилъерго состояние. Гьединлъидал нилъеда бичӀчӀулеб бугони нилъерго состояние внутренний. Хасго гъоб чӀахӀиял чагӀазул букӀула, дида гӀемерал рихьулел руго гьанир чӀахӀиял чагӀи, абулеб буго дица, гъоб чӀахӀиял чагӀазул гӀамал хекко хисула, уже хекко раздражать гьав, даже гьабсагӀат диргицин гӀолохъанаб букӀараб заманалса жакъа 40-яла хадуб сон бадал уже дида чувствовать гьабула, цебе бер къанщун тезе кӀолеб букӀараб жо, уже раздражать гьабизе байбихьула с возрастом. Нилъеда нилъерго гъаб возрастной жо букӀи бичӀчӀулеб бугони, нилъее бигьалъул гъода хадуб хал кквезе. Цоги бигьалъи кьолеб жо дун йикӀан цӀакъ, цо дагьай гӀамал кӀудияй, чӀухӀун кӀалъалей, гъоб чиясдасан зарал гьабун хӀехьеларин, гъозда жо абизе кӀолелъул дида. Гьанже маршруткада рекӀиндалги гьадин чӀола, гьанже гъол молодёжалъул гьаб телефонги босун гьадин бачӀула гъобха, локоть. Раздражать гьан жаниса диего квеш букӀана гъоб. Дида кӀолаан гъоза абизегиха. «Благонравие праведников» абураб тӀехь, нилъер муфтий КӀудиясул АхӀмад Афандил тӀехь цӀалидал гъоба батана дида, нилъер нафсалъе ункъо хвел бугила. Гъоб чияца, гӀадамаз гьабураб, нилъее гьабураб зарал букӀа, нилъее гьабураб ракӀбакъвай букӀа, гъоб нилъеца претерпевать гьабидал, нилъер нафсалъе чӀегӀераб хвел бугила. Гьагъаб жо лъаралса дие бигьалъана гӀадамаз гьоркьоб гӀамал ккозе. Уже дида бичӀчӀизе байбихьана, гъоб гӀадамаз гьоркьоб гӀамал ккойда диего лъикӀ букӀин. Не только гӀадамазе, дунго спокойно йикӀи. Гьаб жо дир нафсалъе хвел бугойин абун бичӀчӀи бугеб мехалъ, уже дир гъоб раздражение тӀагӀана. Гьедин жо букӀула гъоб диналъул тӀахьалги цо дагьал цӀикӀкӀун цӀалани нилъеца. Гъол гӀалимзабаз бицулелъухъ гӀинги тӀамуни, нилъеего лъикӀаб жо букӀула, нилъее пайдаялъе гурони гъоз бицуларо. Цоги букӀула гьадинисеб жо, мисалалъе, дица гьабсагӀат бицулеб жо Аллагьас дир хӀалбихьичӀого толаро. Гьединго гъол гӀалимзабазулгиха. Нагагь цо мекъияб жо бихьаниги, нилъ лъугьула гъубилейла, гъол жалго гьадин бугила, додин бугилан абун. Нилъ балайзе бегьуларо гъозул яшавалъухъ. Нилъ балайзе ккола гъоз бицулеб жоялъухъ. Щайгурелъул бицулеб жо битӀарабгелъул. А гъоб соблюдать гьабизе, конечно, дицаго бицулеб жо гьабсагӀат дица соблюдать гьабизеги, дирго хъизамал гьоркьоб хӀал кквезеги гъоб бигьаяб жо букӀуларо, диеги захӀмалъула гъоб. Нужее гурин, нужеда ккуге дица гьабсагӀат бицулебгин дир идеальный отношениябги рукӀуларо. Дирги букӀула гъоб хъизамала гьоркьобги, лъималазе гьоркьобги, гӀадамазе гьоркьобги, гъоб гӀамал кквезе захӀмалъулелъул, бицизе бигьаяб букӀула, гӀамал кквезе захӀматаб жо букӀула, но нилъ стараться гьаризе кколаха. Бищун цее дунги гьаюн, стараться гьаризе ккола, нилъеда лъалеб бугелъул. Стараться гьаризе ккола гъоб соблюдать гьабизе. Нилъеца лъимада, гьитӀинаб лъимада, мун чӀа, кӀалъаге, гьеб жо, гъозул жудерго интерес букӀуларищха лъималазул? Гьанже школаласа, садикаласа рачӀиндал, нилъеца гъозул бицулеб жоялъул гӀин тӀамулеб гьечӀони, гъол лъимал жудерго мнениеги, жудерго состояниеги выразить гьабизе къватӀибе кьезе чӀахӀиял гӀедал гъозе захӀмалъула. Гьединлъидал глупость, абсолютная глупость лъимаца бицулеб бугониги, нилъеда тӀадаб буго эбел хӀисабала гӀин тӀамизе. Хотя бы хвел гьабизе гъуб лъимадухъ гӀин тӀамун букӀе. ЦӀале гьикъула нилъеца бищун цебе лъимадул. Школалъ бачӀиндал цӀале кин бугеб, щуйлищ щвараб, кӀийлищ щвараб, учительница ягъараящ, ягъичӀищ, гъуб эмоциональное состояние лъимадул хӀал кинаб бугебли, нилъеца цӀохуларо, гъуб буго бищун цебе цӀохизе кколеб жо. Лъимада лъазе ккола жакъа эбелалда аскӀовеги бачӀун, лъимер ругьун абун бугони абизе, эбел, дие квеш буго, дие къварилъи бугони абун, чӀехӀел гӀедалги гъул лъимал гьедин рачӀула, гъул жалго жидеца чӀваларо. Ва эбелалъулги инсулги поддержка батичӀеб мехалъ, лъугьула гъул лъимал подростковом возрасте, уже нилъехъ гъул лъималаз гӀин тӀамуларо, гьитӀинго гӀин тӀамизе ругьун гьарун гьечӀони. ГьитӀинго куцун гьечӀони гъуда нилъе доверять гьаризе. Подростковом возрасте гъуза подружкаби гьабулеб жо цоцазда берцин бихьулелъул, поддержать гьабулелъул, гъол подружкабазехун цӀала, гъозда бицула. Уже нилъеца абуралъухъ лъималаз гӀин тӀамуларо. Гьединлъидал нилъеда тӀадаб гъол гьитӀинго рукӀидал. Цоги нилъеца абулеб жо щиб? Лъимер лъугьула эбелалъухъ балагьун, посуда чуризейилан гьоркьоб кӀанцӀула, уборка гьабизейилан. Нилъее гъоб хекко гьабизе къваригӀун бугелъул, нилъеца гъол нахъ къазарула. ЧӀахӀиял гӀедал гъозие задание кьолелъул, гъол лъималаз гъоб гьабизе бокьуларо. Щай? ГьитӀинго гъоб телефонги кьун, мешать гьабичӀого букӀизе гӀоло, мультикалъухъ балагьун тараб гъоб лъимер, Гъолъи кӀудияв гӀедалги гъобго мультикалъухъ балайзе къварагӀула, гъобго играбаз гьабизе къварагӀула, хӀалтӀи гьабизе бокьуларо. Гьединлъидал кагӀан нилъее захӀмалъаниги, нилъедаго цадахъ лъимер тӀамунани хӀалтӀи гьабизе. Посудаги чуризе те, пусть промокнет, виччизеги те, къайги хисили, вас вукӀа, яс вукӀа, цадахъ совместная деятельность эбелалъулги лъимадулги, гьаб буго кӀудияб пайда бугеб жо хъизамалъе. Ол гьоркьоб бугеб отношениябазе, лъимадулги эбелалъулги. Лъимадаса цӀикӀкӀун жо мун, дуца гьаб мекъи гьабуна, дуца гьаб битӀун гьабуна, мун даже молодец рагӀи лъимада абичӀунани лъикӀаб буго. Щибха абил, мисалалъе, лъикӀаб жо гьабуна лъимаца. Вай, дуца берцинго гьабураб куц, дуца лъикӀ гьабураб куцин абе лъимада. Молодец рагӀухъ, оз хадубги, как раб он становится этому слову, да, слово молодец. Ради похвалы, веццизе гӀоло лъимаца хаду-хадубги гуреб жоги гьабизе бегьула лъимаца. КӀудияв гӀедал. Гьединго лъимер гуребги чӀахӀиял гӀадамазги берцин рихьизе гӀоло. ЛъикӀаб бугониги, квешаб бугониги берцин рихьизе гӀоло. ГӀадамаз цӀакъав вуго, лъикӀав вугони абизе гӀоло. Къваран бугониги гьечӀониги, гъолде ругьунлъула гъол лъимал. Гьединлъидал по факту, молодецина нилъеца абулеб мехалъ, нилъеца лъимаде кьола къимат. Кинавниги гъов кинав вугев. Вообще, кто он есть, он молодец или он не молодец? А къимат кьезе ккола нилъеца поступокалъе, гьединго чӀахӀиял гӀадамазулги батӀалъи гьечӀо. Нилъеца цоцазда гьоркьоб ккараб жо бугони, абулеб бугони, мисалалъе, дидаги Наиладаги гьоркьоб кӀалъай ккун бугонани, яги цо дир ракӀ рекъечӀеб жо гьабун бугони, дица гьала мун квешай йигонин абизе бегьуларо, цӀар чӀвазе бегьуларо квешаб цӀар. Дица абизе ккола гьалда, Наила, гьаб жо дуца мекъи гьабунаха. Гъоб гьабураб мекъи ккараб жо, гъолда абизе ккола гьаб жо мекъи гьабунайилан абун. Квешаб цӀар чиясда чӀвазе бегьула, щайгурелъул нилъги руго гӀадамал, нилъеда метерса къоялъ нилъ кинал рукӀине лъаларо, дихъа метерса къоялъ щиб мекъи ккел дида лъаларо. Диги бокьиларо гури метерса къоялъ дида абизе, мунго йикӀуни гури мун квешайилан абун. Мунго йикӀуни гури мун гьадин гӀамал гьечӀейилан абун. Дида абураб жо гьабилеб дудаго бихьулеб гури жакъайилан абичӀого букӀизе. Гьаб жо, мисалалъе, квеш букӀилардухъ берцинго абунани, мекъи бугони, ада гъоб бичӀчӀулалъ гъоб битӀизабула. Квешаб цӀар чӀванани, гъолъулги обида дидехун, уже всё, отношение цоцазда гьоркьоб нилъер хола. Гьанже гъоб нилъер диналаги, чиясул ракӀ бакъвазабиялъулги бугеб значение дица бицичӀониги нужеда лъалеб батила, дун гьеб гӀемераб диналъул рахъазул лъалей гӀаданги гуро, гьеб нужер гьаниб отдел просвещения гьабулеб батила, имамасги бицулеб батила. Жакъа беккизабураб ракӀ гъоб ха цоцазда гьоркьоб отношенияби лъикӀлъизаризе ккани гӀемераб къо бихьула нилъеда. РакӀ бакъвазабизе бигьаяб жо буго. Мадугьаллъиял гьоркьобги, цоцазда гӀагарлъиял гьоркьобги, рос-чӀужу хъизамал гьоркьобги, лъимал эбел-инсуда гьоркьобги. Гъоб захӀматаб жо буго. Нилъее квеш бугеб мехалъ, щиб нилъеца гьабилеб? Мисалалъе. Дир ракӀги бакъван бугони, дир цо дагьаб настроениеги хун бугониха, цо ракӀ бакъвай жо ккун бугони, щиб гьабилеб? Важный жо буго нилъеца выговаривать гьабизе. Дун йичӀулей гӀадан йигонани, дир подруга йикӀа, диналъул яц йикӀа, яги, ну, эбел, херай эбел йигонани, дица абила руччабазда эбелал жо бицугейин. ГӀадада гъолъи нилъер гъоб состояние лъугӀула, лъикӀлъула. Гъоб эбелалъул унтараб ракӀ ясала тӀад гъоб постоянно хутӀула, гъоб ракӀ лъукъуле, лъукъуле, лъукъуле кӀула гъой эбелалъул. Гьединго рос-чӀужуял гьоркьоб кӀалъай ккараб мехалъги, нилъерго эбелала бицизегӀан якьадала бициз лъикӀаб. Гъолъул вас вуго гъо. КӀалъаз ккани гъолъа, гъой кӀалъала гъосда. Гъолъ поддержка гьабиледухъ бице гъобха. Берцинго ягъун гури, дур вас гьадинав вуго, дудинав вуго бицичӀого. Дирха жакъа ракӀ бакъвараб гьадинаб кӀалъай ккани нижеда гьоркьобилан бицани. Берцинго гъой якьадалъул ракӀ гурхӀилеб, хӀаласан хӀеренго гъолдехун кӀалъанани, гъолъ нусалъе гьабула поддержка. Гъоле подход батанани. Гьанже гъоб нилъерго эбелала бицанани. Росги чӀужуги рекъана, лъугӀана, некӀого кӀочон тана, гъой эбелал гъоб дурц рихун вукӀула, жиндир ясалъул ракӀ бакъвазабулин абун. Гъолъ ясала бицулеб хабарги уже гъол росасда дандехун бачӀула, всё равно бачӀула, гъоха гъой эбел кигӀан стараться гьабиниги, гьадур росги гьадинасевулин абун бахъун ккола. Нилъеда росасул заметить гьабичӀеб, лъикӀаб гьечӀеб гӀамалги гъой эбелалъ ракӀ бакъвараб мехалъ заметить гьабизе тӀамизе бегьула. Гъолъги жегиги цӀакъ рос-чӀужуял гьоркьоб кӀалъай цӀикӀкӀизе бегьула. ЛъикӀаб гьечӀеб кӀалъай. Гьединлъидал эбелалъул ракӀ лъукъизабичӀого эбел цо дагьай сохранить гьаюн лъикӀаб ккола, хасго гьанже заман буго гӀемераб информация, батӀи-батӀияб. Гъоб цебеги букӀана, хойлалги рукӀана, рагъалги рукӀана, жоги букӀана. Просто нилъеда гъоб хабар щоларо, нилъерго росулъ лъараб жогони, нилъеда гъоб, гьанже гъоб телевидениялсан, телефонасан, кинабниги квешабщинаб жо гъолъги нилъер ракӀ бакъвазабулеб буго. Выговориться гьаризе бищун лъикӀаб дица абила психологалъухъе обращаться гьари. Щай гурелъул, подругала бицарабги, гӀагарлъиялда доза аза лъарабги гъоб тӀадбуссун бачӀула, метер къоян лъехъ бадиб чӀвай бачӀула. Росасда абурабги мекъи бичӀчӀизе бегьула, бадиб чӀвай бачӀула. Нилъецаго кин гъоб къватӀиб бахъилеб? Хъвазе бегьула. Дица кьола практика. Мисалалъе, дица кьола руччабазе практика. Росасдаса барщуниги, в обидеги чӀужугӀадамалъе тӀоцебесеб практика буго дица кьолеб кагъат хъвазе гъосухъе. Гъолъие бокьанщинаб рагӀиги абун, ну гъоб кагъат гъосухъе битӀуларо. Гъоб кагъат бихъула, бухӀула, букъула ракьулъ, но нилъер абизе бокьараб, абизе кӀолареб жо уже рекӀедаса уже кинабго къватӀиб бахъана, гъоб цинги кинабго кагътиде ана, гъобги бухӀана, лъугӀана. То есть прописать. Я и это знаю, ты и такой, ты и такой, я на это обижена, на то-то обижена, нилъер ракӀ бакъвай бугебщинаб жо хъвазе бегьула гъоб кагътида. Хадуб бухӀизе бегьула гъосухъе битӀичӀого, битӀанани гьоркьоб кӀалъай кколелъул, батӀалъи гъосда абуниги, хъвананиги гъоб кӀалъай кколелъул рос-чӀужуялъ гьоркьоб. Нужго рокъор ругеб мехалъ, мисалалъе, квешаб состояние бугони чӀужугӀадамалъул, гьаб керен давить гьабулеб букӀула, захӀмалъараб, мацӀ захӀмалъараб состояние, ракӀ хехлъун лъугьула, гӀемерисел руччабазул жалобаби рукӀула, панические атакилан абула. Гъодин лъугьун ругеб мехалъ лъикӀаб буго ахӀдезе. Гъоб ахӀдезе рес батичӀонани, кир рукӀаниги магъилъ къватӀир рагӀулареб бакӀазеги ун ахӀдезе лъикӀаб буго. Щай гъоб рагӀулеб чи аскӀор ругони, нужеда полностью гъоб гьаракь биччан, гъоб жанисан гьаракь къватӀиб бачӀун ахӀдезе гьечӀони, ахӀизе гьечӀони, прокричать гьабизеха, гъолъул пайда букӀуларо. Поэтому можно подушку взять, вот так заткнуть и от души кричать в эту подушку, чтоб другие не услышали. И спорт. Спортал заниматься гьарулаго, нилъер кинабниги негатив къватӀиб бахъула. Лъималазеги лъикӀаб буго, васал рукӀа, ясал рукӀа, спорталде кьунани лъикӀаб буго. Щайгурелъул гъоб цӀалдолел ругел лъимал, гъози разгружать гьабула мозг. Дир гъоб садик букӀана частный. Гъоба дица гьабун букӀана продлёнкаги. Школалъ лъугӀараб мехалъ нижер педагогаз ун лъимал рачулаан дарсал малъизе, цӀалдезе. Гъоле цӀализе лъикӀал гьечӀилан абун, умумузе гъол лъимал цогидаб жоле руссичӀого, именно цӀализаризе къваран, гъоб лъимер уже свакан гъоб ботӀролъ лъезе бакӀ букӀуларо гъоб лъимадулха, переключать гьабизе ккола. Яги цо швейное дело ясазе спорталде кьезе бокьичӀони. Швейное дело, квералъ гьабулеб жоги мозг развивает и расслабляет, рукоделие. Квен гьабизе, кружокал. Нужер гьанир ратичӀони гӀуцӀизе бегьула. Даже при мадраса гӀуцӀизе бегьула, школала гӀуцӀизе бегьула, директорасухъе обращаться гьарунани, батӀи-батӀиял кружокал, ясазе, васазе спорт. Ясазеги лъикӀаб буго спорт. Гъолъги гъозул кинабниги ццин бахъи букӀа, цогидаб состояние, лъикӀаб гьечӀеб состояние, кинабго гъобе, гьединго нилъерго руччабазги. Мисалалъе, къаси рокъо щведал свакараб мехалъ нилъеца щиб абулеб руччабаз? Телефонги босула гӀодор кӀоса квану, своё время илингаму, къасе лъималги кьижизарунгеб телефоне проводим. Наоборот, нилъерго мозг загружать гьабула хутӀа-хутӀарабги сокозе. Босизеги босун, биччанани телефоналсан, мисалалъе, цо гимнастика, щиб букӀанги жо нилъецаго гьабунани, лъималазги гьабунани цадахъ. Лъималазе пример букӀула кидаго эбелалъ гьабулеб жо. Нилъеца цӀалдейилан лъимер цӀалдуларо, эбел цӀалдулечӀун. Кидав телефонал жан эбел йигонани, гьаб телефонал жаниб букӀула лъимерги. Нилъеца абун, лъимаца жо гьабуларо. Нилъеца пример кьунани, нилъеда хадуб лъун лъимаца гьабула. Щайгу гьитӀинаб лъимер игрушкаде буссулареб. Кухнялиги бачӀун, хагал, посуда хӀалтӀизабизе, квалквайзабизе лъугьулеб. Щайгурелъул гьелда бихьулеб буго эбел играться гьабулечӀелъул игрушкаги босун. Лъимада бихьула эбел квен гьабулеб, рукъ бакӀарулеб, эбелалъ гьабураб жо гьабизе лъугьула лъимер. Гьединго. Гъуб цӀалдеги. Спорт лъикӀаб букӀула, спорт лъикӀаб букӀула, спорталде ине кколайилан кагӀан эбел-инсуца абуниги, гъуб эбел-эмен жудецаго гьабулеб гьечӀонани, спортом заниматься гьарулел гьечӀонани, гъуб лъимада абиялъул пайда гьечӀо. Гъоз гьабула гъуб умумуз гьабулеб бугеб жо. Продолжить гьабула. Гьединлъидал лъимал лъикӀал рахъизе ккани бищун цебе нилъеца нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола, чӀужугӀадамалъ хасго. Гъоб бихьиназ нилъеца бицунеб жоялъ гӀин тӀамуларо, гьанже нужеца рачӀезеги рачӀун рокъоб гьадин абуна психологалъиланги гъоз абула, чӀа, чӀа, чӀа илан абула гъоз. Абулари бихьиназ, гьа, чӀа тел, психологалги те, психологи телин абула гъозха нилъеда. Гьединлъидал нилъеца абулеб бугони, гъо росасги абула чӀужуял хадурлъун. Гъолъ гьабулеб цо заманиялъ гъосда бихьула гъоб лъикӀаб жо гьабулей йикӀа гъой чӀужугӀадан. Как диналъул жо гӀемерал кӀола гьекъолевги, чӀужу юхун, гӀарац хвезабун ругел бихьинал гӀемерал кӀола. Гьаб как динала тӀад чӀужугӀадан чӀанани, какичурал квенги кьунани, данде бачани, цо заманиялсан гъов хӀеренав рос лъугьун вихьула гъолъул. ГӀемерал рихьана чанги гьединал руччабиха. Нилъее захӀмалъула гъоб, конечно, гъоб состояниялъ ругеб мехалъ захӀмалъула. Гьадин цояз подсказать гьабун, даже нилъеда лъалеб бугониги, нилъеда кӀочон тун букӀула. Жакъа, мисалалъе, дир состояние бихьун дида Наилаца абуни, ПатӀимат, гьадинаб жо букӀулагури, гьадинаб жоялъ кумек гьабулагурилан дида лъалеб бугониги, дида кӀочон тараб. Гъолъ подсказать гьабураб мехалъ, дица гъоб гьабизе байбихьула, следовать гьайзе байбихьула абураб жоялъ. Гьедин букӀула нилъ цоцае поддержка кьунани, цоцае малъанани, мун квешайгойилан сплетничать гьарун, дой йихьарищ, гъой йихьарищин абун, сплетничать. Цо-цо гӀадамазде удивительный жо, гьанже дир хӀалтӀудаги, хӀукуматалъ хӀалтӀуда удивительный жо, образ жизни сплетни. ТӀокӀаб жо гуребха гӀадамазул. Гьагъаб жосан щай, гъоб телефонал жанги рукӀун, цоцадасан какделел рукӀе гурони тӀокӀаб жо гьечӀебха гъол гӀадамазул. Гьанже гъоб сплетничать гьарулаго гъол регӀуларел жудадаго тӀад хӀалтӀи гьабизе. Жудадаго тӀад хӀалтӀи гьабичӀелъиял жалго гӀодорегӀанги рихьулел гъоза. По сравнению, мисалалъе, дун дир образ жизниха Наиладе завидовать гьаюн, гьанже гьай дидаса цӀакъ йигонани, дица байбихьула гъой какизе гӀадамаз гьоркьой, за счёт неё дунго тӀадегӀанлъизе. Дир значение гьечӀелъул щибниги. Гъой цогидалги какун, гъол гӀодорегӀан гьариялъ дунго тӀадегӀанлъизе. Гьединаб образ жизни буго гӀемерисел руччабазул, щай гъол руччаби аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абура, цӀикӀкӀарасел руччаби рукӀизе ругила жужахӀалъурила. Нилъер цо дагьаб мацӀала кӀалала хадуб халкквес ккола нилъецаха цӀикӀкӀарасеб. Дицаги абула доб гъуркьисала Рамазан моцӀалъ абуна дица гъол хӀукуматалъ хӀалтӀудаги ясазеха, гьанже дида лъалелъул гъол хабар бицулел. Цоцазда какделел рукӀаго гъоб хӀалтӀи гьабичӀого хутӀун дун ячӀараб мехалъ байбихьула гъоз хӀалтӀулел гьаризеха, гьабги гьабула, доб гьикъула, цӀохула гьабула. Гъоб дун ячӀизегӀанго гьабун букӀарани, гьабун букӀинароанищ хӀалтӀи, гӀемераб хӀалтӀи лъун, я же это понимаю. Гьезан гъоз рачӀана нилъеца штраф къотӀизе. Штраф къотӀизе лъикӀаб гьечӀеб рагӀи цогидал, мисалалъе, дица Наила какун жо бицанани хӀалтӀуда, дица 50 рублей рехила, хадуб фонд инсаналъе кьела нилъеца коробкада жаниб гӀараб гӀарац. Нилъедаго лъазе букӀизе, нилъедаго хадуб хал кквезе, бажаризе букӀизе, бигьалъизе. Гъодин жо абизе бегьула нилъеца рокъобги, мисалалъе, чӀужугӀадамалъ рокъой ячӀиндал, жакъа рокъой ячӀиндал, хӀисаб гьабунани. Даже хъванани лъикӀабго, нилъер после 30 лет, 30 сон бан хадубха, нилъер нейронный клеткаби хулел-хулел рукӀула. Хасго гьаб ковидалъул заманиялса хадуб цӀакъ захӀмалъулеб буго гӀадамазе, ботӀролъ информацияги чӀезе, памятьги хулеб буго, ориентацияги билулеб буго, захӀмалъулеб буго гӀадамазе. Гьанже гъоб нилъеца хъванани, босизеги босун, ручкаги босун хъвараб жо, гьаниб ботӀролъ бугеб цо идея, гьаниб бугеб цогидаб кӀиго-лъабго нейрон по отдельности бугеб. Дица хъвачӀого тан, дир гъоб билула жибго патухат гьабун. Лъугьула гъоб идеяги, щибниги жо гьабун бажаруларо. Дица хъванани гъоб связь между нейронами, гьанже более гӀолохъаназе бичӀчӀила гъоб, выстраивается связь. Гьаб бакӀазда, мисалалъе, гьабиле цо нейрон нилъер ботӀролъ баккана, цо баккана, цо баккана. Если мы не записываем, они погасли. Всё. Значения не имеет. Инсайт или абуланчи новое модное слово. Да, идея когда возникает. А нилъер дица хъваз байбихьани гъоб идеяби, гъоб связь бачӀула нейроназда гьоркьоб. И хӀалтӀи гьабун бажарула. Гьединасеб жо букӀула хъвай-хъвай. Нилъер лъикӀавго рокъой щведал, хъванани нилъеца. Таблица абунани. Даже отношения, нужер рос-лъадиялъул отношения лъикӀаб ратичӀониги. Мадугьал-лъалай гьоркьор лъикӀаб батичӀониги. ХӀалтӀуда между коллегами, с детьми. Что вас не устраивает? Дица предлагать гьабула дирго клиентазе обращаться гьарун таблица обязательно. Гьаб таблица тӀоцебесеб хъвала гъоб случайха. Как минимум 10 случаев. Абула дица гъозда, нужеда гьоркьобги гьанже рос-чӀужу гьоркьоб, нужее бокьун бугони рос-чӀужу гьоркьобги отношениялда тӀад хӀалтӀи гьабизе. Нужеца хъвала, жакъа рагъана, метер рекъана, кинабниги состояние, нужеда гьоркьоб ккараб цо анцӀго пример жизненный. Мисалалъе хъвала. Хъван хадуб, гьаб бакӀалда случай, да? Первый, гьаб таблицаялъул первая графа. КӀиабилеб графала хъвала нужер поведение, нилъергоха. Дир поведение, гъоб случаялда дица щиб абураб, щиб гьабураб. Моё поведение. Гьанже дица анализировать гьабила. Дица гьадин абун букӀаран гьадин ккелароан. Гьаб бакӀалда йоцӀохӀун чӀарайани, цо дагьаб хадуб гъосда гьадинахун бичӀчӀизабизе, гьадинахун ккелан. Нилъеца гьабулагури анализ, гьабуларищ? РакӀ гурхӀула нилъер всё равно. Гъой чӀужугӀадан гьаб сагӀаталда ягъизеги ягъун бергьанилан нилъеда кканиги, это на короткое расстояние бергьун рукӀула нилъ, но не на длительное расстояние. Хадуб гъоб нилъего мекъса ккола. Гьаниб хъвала как надо. Как надо. Гьанже нилъецаго анализ гьабун, нилъго нилъего психолог кин рукӀинел. Как надо. Гьаб бакӀал хъвала нужеца случай, как мы себя вели, что мы говорили, а как надо, как правильно. Дие бокьулеб жо буго, нилъер руччабазул лъикӀаб жо буго, гӀемераб цӀалула гьанжебги молодёжь гьечӀищ, молодой руччабиха, 30, 40 лет, гӀемераб цӀалдула, психология цӀалула, развивающий жо цӀалула. Но гъоб цӀалиялъ гӀоло гӀемераб информация ботӀролъ бугеб маха, гъоб киб щиб хӀалтӀизабил лъаларого къосун ккезеги бегьула. Гьединлъидал гъоб нилъерго ботӀролъ бугеб лъай цояде бачӀизабизе гъоб хъванани как надо, нужеца цӀаларабги, нужеда рагӀарабги, нужеда имамзабаз букӀа, психологаз букӀа, цогидал экспертаз букӀа бицулеб рагӀараб, нужецаго цӀалараб жо хъвала как правильно. Гьанже хъван бугеб маха сразу, конечно, нужеца гьаб как правильно гьабуларо. Нужедаго хадуб хал ккола, ситуация повторяется, вы уже смотрите, как надо. Кин гьабилеб? Дагь-дагьккун гъоб нужее бокьулеб хӀалале нужго рачӀизарун нужехъа бажарула. Бажарулареб хӀалале ккун вугониха цӀакъго-цӀакъ, уже там психолог поможет. Но хӀалбихьизе ккола нужехъаго щиб бажарулеб. Ассаламу гӀалайкум. Хириял диналъул яцал. Жакъа ПатӀиматица гӀемераб, нижер психологалъ гӀемераб лъикӀаб Нижее ургъизе жоги бицана, дие бокьилаан цо дагьа жакъа нужеда бицине бокьун букӀараб жо бицине. Дица дицаго гӀемераб пикри гьабун букӀана, щай гьадин кколей, щай нижер умумузул, дир бабушкалдалъул, йикӀарай эбелалъул, щай дазул заман гӀолеб букӀараб лъимал гӀезаризеги, хур гьабизеги, рокъо гьабулеб хӀалтӀи гӀемераги букӀана. Гьанже нижер гьечӀищха стиральный машинги, рокъо лъимги бухӀили чвахун бачӀине бугеб. Щай гьечӀин абун, гьанже дир цохӀо объяснение буха гьелъие. Гьанже заманалъ нижер буго многозадачность. ГӀемера, гӀемера, гӀемера жо буго нижер ботӀротӀи гьанже бортун, гьанже гьаб телефонаса хъвалел жал. Къоялъ гӀемера нижеда чагӀи кӀалъала, хъвадарула, просто нижее бачӀунеб информация букӀуна. Дуниялалда бугебщинаб жо, рагъ, унти кколи, эпидемия, жо, кинабго жо, нижетӀа гьеб кинабниги след течӀого гьеб хутӀуларо, бесследно гьеб дина жо унаро. Цинги гьанже нижерго рокъоб букӀунеб посуда квинтин балагьани, гъомехалъ букӀараб жоги, гьанже бугеб жоги вообще разный жо ккола гьанже. Нижеда ккола гьаб, нижее бокьилищха, руччабазул букӀуна, бокьула гьанже дир мадугьаллъу бугунани, гьанже чурараб полги, рацӀцӀада занавескабиги, рацӀцӀада гордалги, диги бокьилищ, дол тӀаса квешай дун йикӀинищха, диги бокьилищ кинабго жо дица гьабизе, гьанже гьитӀинал лъимал ругонаниги, рокъоб проблема бугонаниги, кинабго жо дал тӀаса дун квешай йикӀинчӀун, кинабго жо дал тӀаса лъикӀ букӀин, дун цӀакъ йикӀин дие бокьилищха. Цинги нижер букӀуна гьедина жо, нижеца, нижеда ккола, дун гьанже чӀужугӀадан йигунани, дир букӀин кколин кинабго, нижер бабушкаца абунха, ункъабго букӀун битӀараб чӀужугӀадан йикӀун, кинабго жо бацӀцӀад бугеб гӀадан, чурун, кинаб жо сукӀун, ту бахъун, кинаб жо гьабураб гӀадан. Гьанже более важный жал руги балагьаниха, нижер более важный жал букӀуна нижер рокъоб бугеб атмосфера. Дица абулеб гьечӀо гьеб жо вообще важный гьечӀин рокъо хӀалтӀи. Но рокъо, например, нижер бугонани проблема, я рос рокъо вачӀараб мехалъ, рокъо лъимал рачӀараб мехалъ, гьезда кӀалъачӀого, гьезул бугеб хӀал лъачӀого, нижерго хӀалтӀи гьабулел ниж ругонани, цо къоялъ щибниги хисилароха, моцӀ уна, сонал уна, хадуб нижер хинал близкие отношения рукӀунаро. Я лъимазда цадахъ рукӀунаро, я росгун цадахъ рукӀунаро, гӀолохъан ругонанги, кӀудиял ругонанги, гьел отношенияби рукӀунаро. Гьанже гьаниб букӀана, гьанже ПатӀимацаги бицунеб букӀана, гӀолохъанал чагӀи гьанже рос-чӀужу ратӀалъун руго, цо кӀиго-лъабго моцӀ бан цадахъ ратӀалъун руго. Щай ратӀалъулей? ГӀинтӀалаб мехалъ абула, гӀурус мацӀалъ абулеха, духовная близость гьечӀин жодор. Гьанже духовная близость букӀин кканани, да, духовная близость нужеда лъалалъун щиб жо? Эб буго, ниж цоцазда лъайха, дун щий гӀадан, цоцазда ричӀчӀи ун. Духовная близость букӀин ккела лъимаца цадахъги, росги, чӀужуги, киналго, дирго яцалдаги, эбелалдаги, инсудаги. Гьеб духовная близость букӀине кканани, щиб нижее къваригӀуни? Просто гьанже, мисалалъе абила, гьанже ПатӀимат йиго дир гьудул. Дун алъухъе ячӀун, нижеда кколаха гьанже дун цӀакъ занят гӀаданги йигин, рокъо хӀалтӀиги гьабун вархун ячӀун, гьанже дица алда гьикъани, мун кинги щиб гьабура, сахлъи кин буги, кинаб жо гьикъана, тӀурана, ккерана, гьаб гӀолин. Дица уже гьикъани алда, дида лъана алъул. Дида алъул рекӀелъ буги жо лъаларо, алъул рекӀелъ буги унти лъаларо. Алъул кинаб рекӀелъ хӀал буги дида лъаларо. Гьеб хӀал къварилъи алъул лъазе кканани, дие щиб къваригӀун? Дие къваригӀун алъухъ гӀин тӀамизе. Алъ дида щиб бицаниги, я дида дир лъимаца, я дида дир росас щиб бицаниги, дие бокьулеб бугищ гьес бицунеб бугеб жо, гьез бицараб жо? Дида берцин бихьулеб бугищ гьез бицунеб жо? Дида берцин бихьичӀонаниги, ГӀин тӀамизе, ургъизе, пикру гьабизе, гьай алъул рекӀел щиб бугодай? Дида унтараб жо гуриха, алъул рекӀел щиб бугодай? Кинха букӀунеб гьанчи? Дие ай йокьулей ятани, гьанчи ай ПатӀимат дие йокьулей ятани, дие бокьиларищ алъул рекӀелъ бугеб унти бикьизе? Алъие бигьалъи гьабизе, алъие бигьалъи гьабизе. Алъ дида ракӀ чучун жо бицине. Гьедин жо бицине кканани, нижер районалъ лъимазда кӀалъалеб мехалги, нижер рокъоб хӀалтӀи бугонаниги, цо щиб букӀани нижер проблема бугонаниги, нижер лъимазул состояние бихьизе, гьезул внимание гьабизе, гьанчи гӀемерлъи лъимазе рокъоб телефонги букӀунаха кодоб. Телефонас гӀемер бихьула ютубалда, дал балагьула разный каналазул, лъимазул рокъоб бугеб картина кинаб букӀунищила. Доба букӀуна видеороликабазе гӀоло бахъараб берцинаб картина, эбел-эмен берцинаб кӀалъали, къоялъ подаркаби гьарулел, лъикӀаб берцинаб гӀумру, къоялъ гьагъаб жо балагьулел нижер лъимал ругеб мехалъ, даздаги кколаха гьанчи нижер рокъоб гьедин гьечӀунани, эбел берцин кӀалъали гьечӀунани, эбелалъе рухӀиги гьечӀунани, дир рекӀелъ бугеб унтиги, дир жакъа дие ккараб жоги, может, элементарный, простой цо школда цоцалъ рагъаниги лъимадул квешго ракӀ бекула. Цинги эбелалъул рухӀи гьечӀони лъимада ккола жал рокъор рокьуларила. Гьедин гьитӀинал-гьитӀинал жазул цо-цо букӀунаха, Аллагьас цӀунаги, цо кӀудияб трагедия кколеб мехалги букӀуна. Гьедин, поэтому хочу призвать вас, чтобы чуть внимательнее были к детям и к тому, чтобы слышали друг друга. Щай, обществоги проблема буго, кӀалъазе бокьула нилъее гӀин тӀамизе захӀмалъ. Кинигейилан гьикъан гъомна илаца абухъегоха. Гъум на самом деле рекӀелъ биччан, ботӀролъе биччан, нилъеца гъозухъ гӀин тӀамуларо. Ради приличия гъобги гьабуна, нилъерго мыслябиги отвлекать гьаруна и переключились. Вот это искренне интересоваться, уметь слушать друг друга, гӀин тӀамизе лъай. ГӀурус мацӀалъ абунани, уметь говорить то, что интересно нашему собеседнику. Нилъ кӀалъалел ругел гӀадамазулго озие интерес бугеб жо бице. Мисалалъе, дица ячӀизеги ячӀун футболалъул нужее бицана, нужее интерес букӀинищ гъолъул? Нужее футбол щибзе къваригӀунеб? Гьединго цоцадаги. Нилъее интерес гьечӀеб жо бицун, нилъеца цоцахъ гӀин тӀамуларо. Цоцада ричӀчӀизе ккани, гъозул интерес бугеб жо. Цоги чиясул ракӀ батулеб жо букӀула гъосул цӀар абунани. Йо, ле, гьадин-додинан абичӀого, Наилаян абуни. Даже хъвалеб мехалъцин, хорошо, Наила, лъикӀ буго. ЦӀар абунани чиясе приятно букӀула. Гъосул ракӀ батула цоцадехун. ЦӀар абун обращаться гьариги. Цоги цо жо абизе бокьун букӀана, часто букӀунеб проблемаха гьеб, нижеда кколаха, цо мацӀ гьабизе бокьичӀунанигиха. Цо рокъоб росас я лъимаца цо гьитӀи-микъина жо бицанигиха нижеда. Гьанчи дир яц кӀалъали, дир телефонца, дир яц кӀалъал я гьудул кӀалъал дида. Дица гьеб жо дида ракӀ бикьун дир лъимаца я дир росас бицараб жо цогидазда бицани, гьаб жоялъ цоцазухъ доверие хола. Хаду гӀемерал рагӀула лъимазда, гьитӀинал лъимазда кӀалъалеб мехалъ, дазда гьикъун, дази кьолеб мехалъ хас суал, щайин эбел-инсуда бицунари. ХӀинкъи букӀуна гьаб, эбел-инсуца, ну, инсуцани гьабуларо гьединаб жо, эбелалъ щиб букӀана жо илда бицани, элъ киназдаго бицунила. Киназдаго бицунеб батилароха, цо лъида букӀаниги бицани лъимаца гьединги абула киназдаго бицунила. Гьединго ккола росасдаги. Жакъа цо гьитӀин-микъина жо дасда бихьани, дица дос дида ракӀ бикьун, дас дида щиб букӀана жо бицани, дица гьанчи мадугьалда я яцалда дица бицани кинаб дир рекӀелъ ният букӀанги, гьелъулги эси рухӀи букӀинаро, гьеб жо бихьани, къасда хадуб ккола, гьанчи дица кин, щиб бицун букӀаран, кинабго жо гьагъадинго гъолъ киназдаго бицун букӀун батилин. Гьедин У арабов есть такая поговорка, скажу на русском языке, на аварском я, к сожалению, не смогу её сформулировать, что нету блага в сосуде, который протекает. И вот что у человека его ценность определяется тем, что когда вот как в сосуд его наполняет, он не протекает. То есть, что бы нам ни сказали, хоть это брат, сестра, муж, дети, что то, что нам сказали, даже если этот человек не сказал, что это аманат для нас, это остается в сохранности, и мы об этом не рассказываем другим людям. Тогда намного легче бывает сохранить доверие. Всевышний Аллах поможет и нам, и вам, и всем сохранять доверие друг друга. Так, гьадин суал бачӀунго: как сдерживать свой гнев? Как самой, лёгкий метод какой, подскажите? Гъоб ццин бахъиха сдерживать гьабизе. ТӀоцесеб иргаялда нилъеда рекӀеде щвезабунани гнев, лъидасан бачӀараб жо бугеб? ШайтӀадасан бачӀараб жо бугеб, лъала нилъеда, лъаларе? ШайтӀаца нилъ къосизарунигуни ритӀун ккезарулалъе, тӀоцесеб иргаялда гьеб, нилъ бусурбаби ругелъул, нилъее гъоб бигьалъула. Дир бусурбаби ругелги гьечӀелги руччабазул хӀалтӀи батӀа-батӀаго бачӀула дирха. Гъоб бусурбана чӀужугӀадамалъулгун хӀалтӀи гьаби, психологалъул хӀалтӀи дие бигьалъула, цӀакъ бигьалъула. Щайгурелъул нилъер диналда буго гъоб кинабго, психология буго нилъер диналда. Нилъеда лъалеб бугони гъол гӀалимзабасан, гъоз кьолеб жоялсан пайда босизе. Гъоб кинабниги психология буго нилъер диналда. Гьанже тӀоцесеб иргаялда гьеб рекӀеде щвезабила нилъедаго, гъоб шайтӀаналсан бугеб жо букӀе гнев. КӀиабилеб иргаялда глубокий вдох, гъоб жаваб кьезегӀанги гьабизегӀанги глубокий вдох, цо 10-де щвезегӀан рикӀкӀе, гъоб дыхательная гимнастика, гьанаб гъолъул специальный методал гъол тренергун цадахъ гьабулеб жо буго, гъоб гъолъие ругьунаризеги бегьула. А так ха, как скорая помощь нилъеего, глубокий вдох гьабунани, кӀиабилеб гьеб дыхательная гимнастикалъул, цо 10-де рикӀкӀе, если сможете сдержать даже вот это воздух, 10-де щвезегӀанги рикӀкӀун, выдох. Ещё раз, несколько раз, цо дагьаб нилъего бутӀрулъ бигьалъи бачӀизегӀан. И дица абуна гуро, гъоб цӀакъго-цӀакъ ццин бахъараб цо чиясде обида бугеб жо бугонани, гъоб хъвай кагътида. Босун кагъатги хъвай кинабго, яги цо стул лъе. Нужеда бихьани гъоб муфтий кӀудияс, гъоб психологический методха гъоб, гъос бицулеб букӀараб. Гъол чийила, представить гьарила нужеца гъол лъимал ругилан. Мисалалъ, дир гьале ццин бахъун бугон лъимер йигин абун. Лъимал гӀакълу гьечӀел чи рукӀуларищха? Лъималазе нилъ кин относиться гьарулел? Лъималазе нилъ обижаться гьаруларелъул. Гъоб психологический методха гъос абура гьагъаб метод. Представить гьабизе бола гьадин стул, бакӀ, нилъедаго цебеги лъун, нилъее абизе, гъов чиясе абизе бокьанщинаб жо абе гъоб стулалда, пустой бакӀида абе. Бокьани гъоб подушка босун, подушкада абе, рагъе, бухе гъоб. Улареб ццин батани нилъерха. Обычно гъоб лъималазул букӀула. Цо рагъизги рагъун гъол лъимал тежа хӀалго гӀинтӀаме гъозухъ. Гьадаб нужеца абунщинаб рагӀи, подушкада абулеб, цоцазда абулеб гӀадин, цере чӀезарун чӀехӀиялги, нужги, гъол лъималаз гъоб повторять гьабула кинабго ццин бахъанщинаб жо. Вот так они выплёскивают себя, освобождают. Нужго гӀисинаб мехалъ рекӀеде щвезаре, абулеб букӀанищ нужеца гьедин? Гъоб чӀехӀел гӀедалги гьебго жо гьабизе бегьула. Пустой стулги лъе цебе, гъоб абизе бокьанщинаб жо абе. Бокьани хъвай. Хъвазеги хъван бухӀе гъоб кагъат, доб обида бугев, гнев бачӀизавурав чиясухъе. КӀиабилеб суал буго: если у соседей сложный характер, как с этим можно справиться? Как можно улучшить отношения с ним? Нилъер диналда буго, мисалалъе, дие бокьани, гьайна илал дидехун кинаб отношение бугеб, дун балагьейила дирго рекӀехъ, дир кинаб отношение бугеб гъолъул дидехун. ТӀоцебесеб шаг. Мисалалъе, дирги гьалъул гьоркьор кьал буго, мадугьалзаби руго. ТӀоцебесеб шаг киселъ нижеца гьабуниги, Аллагьасул довольство гьелъие щвела. КагӀан дун йокьуларел чи ругониги, дица жакъа, мисалалъе, гьадал чагӀазе лъикӀлъи гьабунани, Аллагьасе гӀолойилан абун ниятги абунани. Нилъер жиб-жиб бакӀал гьоркьоб букӀине ккола, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Всевышний — это наша цель, и Аллагь разилъи буго нилъер кинабниги гӀумруялъулъ, гьаб дуниялалде нилъ риччан руго Аллагь разилъи тӀалаб гьабизе, Аллагьасе гӀибадат гьабизе. Гьеб жо рекӀеде кканани, нилъер киналниги проблемаби решать гьарула. Гьебги рекӀеде ккун дица Аллагьасе гӀоло, дир мадугьалги йигелъул, дун хведал, тӀоцебесеб спрос мадугьаллъиялдасан байбихьунги букӀизе бугелъул, дие дунго йокьулелъул. Я же не хочу страдать, чтоб Всевышний меня наказывал, не хочу, я себя люблю, я себя ценю, я себя берегу в первую очередь, поэтому я иду на примирение. Пусть гъой мадугьалалъ рикӀкӀе-малги баречӀчӀизе бегъуб дица бачӀараб жо. Цоги нухалъги ина гъолъухъ. Дица гъуб Аллагьасе гӀололъидал гьабулеб бугин. Нилъ уверена ругони нилъго. Кида нилъеда жо квеш букӀулеб, когда мы думаем, что мы плохие. Цо психологалъухъе ячӀун йиго чӀужугӀадан, абун буго, жинда глупая йигилан абулеб бугин гӀадамазилан. ГьабсагӀат лъугӀизабила нилъеца, иншаллагь. Ос абун буго, йигизеги йигин мун глупая гӀаданилан абун буго, барщун тӀаде яхъун ун йиго гъойха. Дой моцӀи кӀалщар мугъус ахӀун буго вслед. Дур расалги хъахӀилаб кьералъул вугин абун буго. Ой, елъун йиго. Щай гъолъул хъахӀила чӀолъ абун буго, дир расал хъахӀилаб кьералъул гьечӀойин абун. Гьединлъи жо буго, нилъеца нилъго глупыйлъун яги инжиталлъун рикӀкӀунел гьечӀони, щив чияс нилъеда инжит гьаругин кигӀан гӀодорегӀан гьаруниги, нилъ гӀодорегӀанлъуларо, нилъ уверена рукӀула. Гьединлъидал нилъер ботӀролъ буго гъоб кинабниги лъугьулеб жо, нилъер ботӀролъ буго гъоб проблема. Гъол мадугьалда гуро гӀайиб бугеб, нилъеда буго. Гьедин хӀисаб гьабуни жив-жив чияс. Дун Аллагьасул лагъги йиго, дун Аллагьас кӀодо гьаюнги йиго, дун Аллагьас гӀаданлъун йижидал гьаб дуниялги гӀадамазе бижараб бугелъул кинабниги, ракьалда бижарабщинаб жоялда гьоркьоб бищун кӀодо гьабун бижарав чи гӀаданги вугоин абун, хӀисабги гьабун, дир ракӀ чӀун бугонани, лъица щиб абуниги дие уже къварилъи гьечӀо, дун кин принимать гьаюниги гьайичӀониги къварилъи букӀуларо. А дица Аллагьасе гӀоло гьабила. Аллагьасе гӀоло гьимила садакъа, даже гьимицин нилъер садакъа буго. Аллагьас нилъер дуниял бигьа гьабун бугеб куцалъ хъвалай. Гъоб росасда кверги чӀван чӀужугӀадан къватӀие яхъулей йигони хӀалалаб магӀишаталда хадур. Гъобги гӀибадатлъун хъвалеб буго Аллагьас нилъее. Бигьа гьабунги куцалъ хъвала дуниял Аллагьас нилъее. Гъоб лъималазе рокъобе босараб жоги гъобги садакъалъун хъвалеб буго Аллагьас нилъее. Гьединго гьимараб гьими, кӀалъараб берцинаб абураб рагӀи, гьебги садакъа кколеб буго, кинабго жо нилъер хисула намерениялъ, нилъер нияталъ хисизабула. Даже кьижизе регулел, рахъулел, кваналеб жоялъецин нилъеца ният гьабуни гӀибадаталъе къуват букӀизейилан абун, нилъер гьагъаб жо гӀибадат ккола. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннатги цӀунун, гӀибадаталъе гӀолони дос абулеб къохъе ният гьабунани, гьагъаб ният кидаго бацӀцӀад кквезе кӀванани нилъеда, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун, кинабго проблема, всё решается, никакие психологи тоже вам не нужны будут. Я вам честно говорю, я психолог, мне выгодно, чтобы вы ко мне шли. Мне выгодно вам лапшу на уши вешать и говорить так-то, так-то, затруднять эти все позиции. Ну, кинабниги гьеб психология буго нилъер диналъул, нилъеда гъоб битӀун бичӀчӀанани, битӀун хӀалтӀизабизелъани, нужер щибниги психологги къвараларо, кинабго нужехъаго битӀун бищизабунги бажарула. Лъабабилеб суал буго: как сделать так, чтобы дети умели слушать и проявлять уважение к старшим? Дети нас слушают, когда мы слушаем. Нилъеца лъималазухъ гӀин тӀамулел гьечӀони, точно гьадаб отношение букӀула лъималазул нилъедехун. Нилъеца гӀемераб бицан жакъа гьелъулгиха. Гъоб лъимадухъ бицулеб жоялъухъ интерес гьабизе лъалев гьечӀони, гъоб чӀайиланги абулеб бугони, нахъе регӀун гьечӀойиланги абулеб бугони, гъоб гъодинабго отношение гъоб лъимадул эбел-инсудехунги баккула. Гъозаби нилъ ахӀдулел ругон лъимал ахӀдула, гъоза чувствовать гьалар жал ахӀдулел рукӀин. Жудеда хадуб хал кколаро. Просто эбел-инсуца гьабулебги жо гьабулеб, гъоза батӀияб жо бихьулел гьечӀелъул. Они видят только то, что делают родители, как они разговаривают, каким тоном они разговаривают, как они относятся к родственникам, как они относятся к ним самим, к детям, как они относятся к соседям. Точно такими вырастут ваши дети. ТӀокӀал батӀиял гъол мадугьалзабаз релълъуларо гъоб, яблоко от яблони далеко не падает илан гӀадада гурелъул абулеб. Нилъер гӀеч гъотӀода гени бижулищ? Бижулароха, нилъер гӀеч бижула. Гьединлъидал нилъеца нилъедаго тӀадабзго, нилъеда лъимер бихьанани, квешаб. Гъоб лъимада гуро гӀайиб бугеб. Нилъеца кьечӀеб тарбия буго гъобха лъимаде. Где-то мы, значит, что-то упустили. Надо над этим задуматься и исправляться.